Tránzitu Nasionál Seguransa no Rodoviáriu husu ba joven sira tenke hemu tua iha fatin, hemu tuir tempu, no hemu ho razaun. Komandante Tránzitu Nasionál Seguransa no Rodoviáriu, Superintendente Asistente Luis da Costa, hatete, fatin ne'ebé mak bele hemu tua maka iha uma ou iha fatin serimónia kulturál ruma, la'ós hemu iha fatin hotu, ikus mai hamosu konflitu iha espasu públiku. Tanba tuir nia, kuaze 80% joven sira Timor-Leste envolve iha hemu tua no halo problema iha fatin-fatin. No kuaze problema ne'ebé mosu iha fatin-fatin ne'e kauza husi hemu tua, no ninia espera joven sira tau konsiderasaun katak tua ne'e hemu iha fatin ne'ebé loos no seguru. Hatene hanesan ohin husi parte NTT hatete katak hemu tua ne'e tenke iha fatin, hemu tuir tempu, no mós hemu ho razaun. Mas ita hotu hatene katak Timor ne'e, buat tolu ne'e, dala ruma la utiliza ne'e. Fatin ne'e ne'ebé de'it. Dala ruma estrada públiku, sira bele hemu. Iha fatin ne'ebé maka públiku sira bele hemu. Maibé fatin ne'ebé maka atu bele hemu. Por ezemplu, iha uma ka iha fatin de serimónia ne'ebé maka kulturál ka saida. Labele ita hemu, ita koloka fatin hotu-hotu sai hanesan be atividades be atu bele hemu tua. Tanba ita Timor, kuaze ke ita bele dehan 80% ne'e, joven sira ne'e envolve iha hemu tua, iha fatin-fatin. Ita-boot sira haree katak problema iha fatin-fatin ne'e, kuaze ke ita haree katak ema oin mós, ema la halo problema. Ema oin mós la halo problema iha públiku. Ema oin mós la bá sobu ema nia festa. Ema oin mós la bá halo tun-sa'e iha fatin-fatin sira ne'ebé. Kuandu ema lanu, ita hotu hatene katak ita hela iha Timor ita hatene. Kuaze ke problema sira mosu ne'e, ne'e impaktu ne'e mai husi ema hemu tua. Tanba ne'e maka ita espera katak ita hotu-hotu liuliu joven sira atu bele tau em konsiderasaun katak tua ne'e hemu iha fatin ne'ebé. Depois tempu atu bele hemu labele tempu hanesan iha ema nia rain mak, iha ema nia rain mak hemu tua ne'e atu bele servisu kole nia hemu para atu bele halakon nia kole. Ita Timor lae, tempu ne'e kualkér nia hemu, nia bele la'o ba ne'ebé de'it nia hemu tua. Nia bele halo servisu mós nia hemu tua. Nia bele halo saida de'it mós, nia pasiar mós nia hemu tua. Ita ladún entende, ladún tau sasán iha nia fatin. Depois, razoens. Ita hemu tua ne'e para quê? Ne'e ka lae? Ita labele be tanba ita stress, ita ne'e sira, depois ita hemu tua. Depois ita razoens ida-ne'e mak la fundamenta ita hemu tua. Ida-ne'e mós problema. Tanba ne'e maka buat tolu ne'e importante ba iha ema ida-idak nia pensamentu. Liuliu alin joven sira. Depois, tua ne'e mós labele sai fali be ita-nia profisaun. Loron-loron maka ita-nia servisu mak hemu tua. Ne'e ladún di'ak. Ita espera katak liuhusi semináriu ne'e bele muda joven sira-nia mentalidade, nia pensamentu, oinsá para atu bele kakutak ne'e labele nakonu ho de'it ho tua, kakutak ne'e tenke nakonu ho buat ne'ebé mak di'ak, oinsá para atu bele dezenvolve ita-nia nasaun. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.